si phai ke hả tao mà phải ti pramotha Faika taklai tipra motha kami geleye thansang laye Faika taklai tipra motha kami geleye thansang laye anoro sose joto nikplai tipra motha se anarosho se jotoni keplai tipra motha se jotoni se keplai hambai tai tongtoni bisingo sini media dasona hambai tai joto hasteni lokorono hambai tai especially mo sini Mandai Nagar Pulilpurni joto bangsani takute busone belaike hambai tini bake second day sini bijay michil claiming oro koplang mani salno tongtho wajar bage oro tini duski tai North Pulilpur duita bisi miluyor tini kaisa oro kaisa tongto bijay michil klajagi tongo aba haite ko tini bobot ayok lagi kon tini ka pulang kataingo tabuk RS para Ruprai Noksirai tinta bisibli aro kaisa klake abo aro pai pheke pai mani jagalo tabo jagabo duski hatiga na ono duski bisi bai not pulipur bisi aro milio boron ke khai tamo next take se tongko abo kai mini malang hati dukha podrai dukha tini titi edisini election je budu pai lukorno buno koner musungo khancha kaplai ingkha tiprasa kaplai ingkha tai buskani salo bubagra kaplai mani sate bubagra phanman kha tai bubagra ni bisitino sini di prasa lukromi hamkrai phanya ni bekak thangi dongkha aboni bagai tai bisi jora nanglak o jora wang oboni koinai sing asuk ke thungjak theman yaglo tini sing 75 years ti pore tini ti prasar thangchangkha tini sing chomokro sini ti pora jini jata sing huno agini dino hunjago sing pahar jat ক্ষমতা বিনি yago phaini sanjak mani asal tini asuk tini pore sing man khaje kaisa laibuma sing siman kaubai ekmatro sini bubagrani jare ti prasar thanchang mani jare tini o jora angobunu koinani musungo tai kisisa sini jora tongko sini man thai soktai abo sing tebo tong thagnai apro tini to sing edisio sing second time sing khai tong fiaba obonu slide tebo sini achievement kotok tongko ai achievement ni bagai sing jotono ang koinai sing thancha tongna nangnai nor nukhana thancha tongmani bisingte lukurok tamo tabe achievement khai tong bubagraje sinom thanchang nin chamani abo haino nang mane nangklai plai abo ekdom siniti prasani bagai nangkuk tomon jora sini bubagra sino thanchani message se phaike tini oboni buthai sing mani tongo tai angkha khlayo tai agami 17 mas ni pore sini tebo kaisa kotor achievement tong khai achievement se maya sak পর্যন্ত sing joto lukurok sing sudu o sini 16 Mandai Nagar Pulilpur sini সমগ্র joto ti prasana ang koina je sini bubagrano sing phanma hikeno marlainai tini o tini bijay michil bisiti ka kong nang ko jana mo chungo BJP sawo na borok saka 28 saman borno to ang abon sana mo chungo je tini borok ang apurbo saka obo to just bor muni emang tongmane hesi bor hoyto naini manu muktang nia phone bor sani manu piaba tini nukhaji tini je tiprasarok no je borok tini thokoni melia rangbai pai melia tini borok ja sike kubangma sikri sakro khlaiya amo bai ta tiprasarok kono khlai melia kaje BJP party kha jumla party BJP party kha tatal thokai party lukorabo seman bakya lukorono nang jese kono rangbai paina nasidi tai jibono tiprasarok tai rangbai tai phaljakliya so kaje na BJP party nang jese chini bubagra thungnai nang asur tola klaina hesi tini sing norok no uchit chikar kha tini tripurani tiprasarok chikon sa party ni hinjanai rok tini je matam na world ni largest party joto je research party no sing tabuk tiprasarok se tabuk ju to rakabuno karai taitamo sanamu jingchi bataitamo sanamu jingchi BJP ro tabu ekmatro tabu bor noga hasugoi kotok skori mane tam khane mu bor khaima kaichi bor nasuk bor laismai changkha abono karai te kono autor na